Good morning, don marli atum. Kokas de yo. Ajak atum ke hap phir si dolang. Ko netum dak ko photo chiklik yo. Jelin. Hi, hi guys. Upcoming actress from Karbi Anglong. YouTube along klang rong na. Langme lo de. Arnisi charple lo ma. Cameraman cheplang lepo ma lang ta. Banghini vet amat. Banghini. Chelar nangkok ti. Banghini vet ma. Chelar ko. Pini kan ya photo chiklik ne som dun le. Damnang, damnang, cholo. Vir velo lan ta kanghu ponpelo. Arlo chitelo lan ven. Lan chot kali, don atum, dak arlo ta monit dolang yo. Daksi actor, actress atum don lap le yo. Director lo lake, lake actress lo. Karbi Anglong along pen nongnam kachethang klong Mirlin. Baideo lo, baideo lo, hai pik lake. Nama, cholo. Dambomlo guys, non ilitum kepaleji ke Jirikindeng an pale, building do, hala dak a-room along. Nelitum breakfast kori po, dan lang nang de, don marli atum. Yo. Driver lo, lake. Dei. Nangli men chethan ni ma? Sanjoy Singna. Oh, konat arong pen lo? Ili ne Bokolia hai, kedo hai, Bolong. Nang men? Harbaman. Nang ta Bolong Komaji pen ma? Kali ne ke Diphu pen. Oh, de. Akur abang chethan tha. Phangcho. Phangcho sang hodi. Phangcho sang. To, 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 to. Aro akaprek group anang paklam thupo de. Latest, latest. Archi kemesen sen atum jo. By the way, nini side lang de don atum, ningjir mar atum lapen nipuangjir atum side lapen niphu mat ta do lake. Adim laklong lake Koka Sarpo, West Karbi Anglong. Nanglitum sitame nangjui tame. Chini bo. Alangli men ke Hunmili Ingtipi, nelitum classmate lo, bag pen ta. Nibong Objelin Milikpi. Nangli men ke? Elvina Hansepi. Elvina Hansepi. Ne pinu la? Baideo ke hai ne amen chethan tha. Ne men ke Louis. Dipi. Bepi. Kader nangnelo gari arlo ilut po jo. Lasi man adak Jirikindeng chetong thu nang de.